una joven cristiana con un testimonio impactante. Después de tanto tiempo estar enferma 4 años, ahora Dios la ha sanado. Hola, muy buenos días, Dios te bendiga. Pues el día de hoy voy a hacer una fogata, claro que sí, así que acompáñame a estos pasos completamente importantes, pero esta fogata va a ser como que un poco complicado. ¿Saben por qué? Porque aquí en mi cocinita, es mi humilde cocina, por cierto, y no me da vergüenza mostrárselo a ustedes, pero bueno. En mi hermosa cocinita no tenemos leños. Entonces, pues sí, va a ser un poco complicado esta situación. Es que toda la semana estuvo lloviendo muchísimo y claro que los leños son importantes para esto, pues se tuvo que mojar, en pocas palabras, y nada más recogimos lo que era importante. Pero bueno, no pasa absolutamente nada. Esta vida no se trata de complicaciones. Esta vida se trata de avanzar, y sea que no tengas leños buenos, aquí uno se debe de proponer de que vas a hacer la fogata y que todo va a estar bien y todo va a estar bien, ¿sí? Siempre con la mente positiva. Así que vamos, acompáñenme. Número 1, quitarle un poquito de esta. Y poner aquí un montoncito y vamos a ponerle estos. Después tercer paso completamente súper importante. Vamos a ver si con esto ya funciona, porque hace unos momentos mi madre me dio leñita gruesa para que funcionara esto, y vamos a ver si funciona. Vamos a ver. Primeramente, Dios, que funcione. Y bueno, vamos a ver si esto funciona, porque solamente habíamos conseguido un poquito. Ahí está. Ahí está. Poco a poquito. Vamos a hacer a que esto esté al 100%. Ya funcionó la fogata. Dios te bendiga y que tengas un hermoso día. Ahora sí, ya te has dado cuenta que parece que no van a funcionar. Tú no te rindas. Tú tienes que salir adelante y ya ves, ya funcionó mi fogata, y así tú también. Tú no te debes de rendir. Tú tienes que seguir adelante y debes de avanzar por tu objetivo y por lo que tú quieres. Si puedes y si puedes. Adiós.